Zaj ntawm no ces yog ib zaj uas kuv ho yuav los mus piav txog Yij Meem thiab Nkauj Iab nkawd lub neej txoj kev sib hlub. Mas yog li ntawd peb cov mloog txhua txhua tus, peb mloog no ces peb ua tib zoo cuaj pob ntseg mloog. Peb twv txog nws lub ntsiab, thaum mloog tag lawm thiaj yuav nkag siab txog zaj ntawm no. Mas tau muaj ntau lub xyoo dhau los mus ntawd ces txawm muaj ib khub niam txiv. Khub niam txiv ntawm no nkawd sib hlub kawg nkaus. Tab sis tus txiv ntawm no nws yog ib tug neeg uas tuaj lag luam loj. Nws rooj lag luam nws ua qab teb dhau plaws hauv teb, muaj coob leej ntau tus cov tub lag luam loj paub txog nws zoo. Txhua txhua lub teb chaws los yog hauv lub teb chaws, cov tub lag luam yeej paub txog nws hais tias nws yog ib tug tub lag luam zoo. Tiam sis koj txawm yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj ua tub lag luam loj npaum li cas los, yog hais tias koj tsis muaj ib tug poj niam los yog ib tug niam tsev nyob zov koj lub tsev sov so, ces cuag ib yam nkaus li koj ua lub neej tsis muaj txoj kev sov siab. Yog li ntawd tus tub lag luam ntawm no, nws thiab nws tus poj niam nkawd txoj hmoo kuj zoo, muaj ib leeg tub, uas tus tub ntawd yeej yog ib leeg tub ntawm nkawd lub neej nkaus xwb. Ces nkawd ob leeg pom zoo, muab tus tub ntawd lub npe daws npe hu ua Yij Meem. Mas nkawd muaj tib leeg tub xwb ces nkawd yeej hlub kawg nkaus. Tiam sis txoj hmoo tsis zoo, tus niam yog ib tug neeg muaj muaj mob. Tus txiv nws txawm yog ib tug neeg tub lag luam loj ua lag ua luam qab teb dhau hauv teb, muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas, los tus poj niam yog ib tug neeg muaj muaj mob ua lub neej yam li tsis sov siab nrog tus txiv kiag li. Ces kuj zoo ib yam li tus txiv kuj nyob ua lub neej tsis sov siab nrog tus poj niam thiab. Ces txoj hmoo tsis zoo tom qab ntawd tus poj niam muaj mob hnyav heev, tus poj niam thiaj tau tuag tso ob niag txiv tub tseg lawm. Ces tseg tus me nyuam ntawd ua ntsuag niam nyob yam li tsis muaj niam. Tus txiv los yog ib tug neeg tub lag luam loj, yuav tawm mus ua lag ua luam qab teb dhau hauv teb, tawm ua lag ua luam txawv teb chaws. Ces tshuav tus tub ntawd tseem niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev nrog tus pog nyob kawm ntawv. Mas yog li ntawd nws kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus. Thaum Yij Meem nrog Yij Meem pog nyob, Yij Meem tau kawm ntawv qeb ib los yog hoob ib ntawd ib qeb zuj zus tuaj mus. Thaum Yij Meem mus kawm ntawv, Yij Meem kuj pom ib tug ntxhais hluas nkauj uas yog ib tug ntxhais ntsuag txom txom nyem kawg nkaus. Tus ntxhais ntawd lub npe hu ua Nkauj Iab. Nkawd ib txwm yeej kawm ntawv ua ke puag thaum me me los txog rau thaum nkawd loj, nkawd ob leeg sib raug zoo sib hlub kawg nkaus. Tom qab ntawd nkawd nyob nyob kawm ntawv ua ke, nkawd kuj tiav hluas loj hlob ua lub neej kaj siab lug. Yij Meem yeej xav hais tias muaj ib hnub twg Yij Meem yuav yuav Nkauj Iab los ua Yij Meem tus poj niam kom tau xwb thiaj li tag. Tiam sis Yij Meem txiv yog ib tug neeg tub lag luam loj, yog Yij Meem txoj kev kawm qe ces ntshe Yij Meem yuav los sawv cev ntawm Yij Meem txiv lub hauj lwm yuav tsis tau, yog li ntawd Yij Meem yuav tau mus kawm txuas ntxiv. Tom qab Yij Meem thiab Nkauj Iab nkawd txoj kev sib hlub sib hlub zoo kawg nkaus puag thaum me me los rau yav loj ntawd. Tiam sis Nkauj Iab yog ib tug neeg txom nyem, Yij Meem ho yog ib tug neeg muaj nyiaj, ces nkawd yeej sib hlub kawg nkaus. Tab sis muaj ntau tsav ntau yam ua rau nkawd txoj kev sib hlub mus tsis tau raws li nkawd lub siab xav. Ces yog li ntawd thaum nkawd kawm tiav qeb mos rau los yog qeb mos xya ntawd, nkawd yuav tau kawm mus txawv teb chaws los yog kawm txuas ntxiv mus. Mas yog li ntawd Nkauj Iab kuj yog ib tug neeg txom nyem. Hais txog ntawm Yij Meem nws ho yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, ces yog li ntawd Nkauj Iab yuav kawm mus ntxiv tsis tau lawm. Ho hais txog ntawm Yij Meem ces ho yuav tsum tau kawm mus kom tau xwb xwb thiaj li tag. Yog tsis kawm mus txoj kev kawm qe heev, ntshe yuav los tuav kuv txiv lub lag luam tsis tau. Yog li ntawd Yij Meem thiaj xav tau hais tias yuav kawm txuas ntxiv mus, vim rau qhov nws txiv yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, tub lag luam loj, yuav tsum yog ib tug neeg txawj ntse thiaj yuav los sawv cev tau ntawm yus txiv lub hauj lwm. Tom qab ntawd nkawd txoj kev sib hlub tseem yuav sib hlub sib nco npaum li cas los ntshe yuav tau nrug zuj zus mus. Yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li hais rau Yij Meem hais tias, Yij Meem, koj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, koj niam koj txiv ua lub neej xwm teb xwm chaw, koj los yog ib tug neeg kawm ntawv tau zoo, es yog muaj txoj hmoo koj tau mus kawm txawv lawm lauj no ces koj nco ntsoov hais tias tshuav kuv no na, es ntshe kuv tsuas yog kawm los tiav li no xwb. Kuv yog ib tug neeg txom nyem ces ntshe kuv yuav kawm tsis tau mus lawm. Es kuv xav hais qhia ib los rau koj hais tias kuv hlub koj Yij Meem. Ces Yij Meem thiaj teb Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, txawm li cas los tsis ua li cas, Kuv yuav mus lawm los kuv ib lub siab yeej yuav hlub koj ib leeg xwb. Txawm yuav mus deb mus ntev npaum li cas los kuv yuav nco ntsoov hais tias kuv muaj koj, thiab kuv nco ntsoov hais tias koj yuav tos kuv no. Ces txog thaum kawg nkawd tseem yuav sib hlub sib nco npaum li cas los ib leeg yuav tau ncaim mus ib qho, Yij Meem yuav tau ncaim mus kawm txawv nroog txawv teb chaws, vim rau qhov hais tias nws txoj kev kawm yeej tsis muaj hnub tiav. Ho hais txog ntawm Nkauj Iab ces yog ib tug neeg ntxhais txom txom nyem, txiv quav quav yeeb, ho niam los niaj hnub khwv khwv ntawm luag liaj luag teb tsis txaus noj, tshuav cov yau coob coob. Nkauj Iab yog ib tug neeg zoo nkauj heev, muaj coob leej ntau tus lawv nyiam thiab pom kiag xwb yeej xav tau los ua poj niam, nws yog ib tug ntxhais nquag. Tiam sis niam txiv quav yeeb txom nyem, ces muaj coob leej ntau tus kuj ntshai tsam ib ntsis ho yuav los tau tu ob tug laus ntawd thiab, pab tej hlob tej yau ces ntshe yuav pab tsis tau. Mas yog li ntawd kuj yog ib lub neej uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau ntawm Nkauj Iab lub neej. Ces ib txij li thaum nkawd kawm kiag tiav ces Yij Meem yuav tau kawm mus txawv teb chaws thiab tau mus kawm txuas ntxiv nyob rau qeb siab. Ho thaum ntawd Nkauj Iab ces ho yuav tawm los mus pab niam thiab txiv ua liaj ua teb. Ces txog thaum kawg Yij Meem los kuj zoo siab kawg nkaus, Yij Meem kuj tau kawm tiav lawm. Yij Meem kuj tau hais rau Yij Meem txiv thiab Yij Meem pog hais tias, kuv txiv thiab kuv pog, zaum no kuv tau kawm tiav qeb xa mas lawm es kuv yuav tau mus kawm txuas ntxiv nyob rau qeb siab. Es yog li ntawd tej zaum ntshe kuv mus zaum no kuv yuav mus ntev ntau lub xyoo kuv thiaj li tau rov qab los. Mas yog li ntawd kuv pog koj nyob lub no ces koj saib kuv txiv kom zoo zoo, kuv txiv niaj hnub mus ua lag ua luam, mus rau sab nraud lawm xwb. Tshuav lub vaj lub tsev tshuav koj ib leeg ua pog zov lawm xwb. Es ntshe koj yuav nco nco kuv thiab kuv yuav nco nco koj kawg nkaus li os kuv pog. Ces tus pog kuj quaj quaj thiab tau hais rau Yij Meem hais tias, Yij Meem, koj yog ib leeg tub ntawm kuv pog xwb os mog. Kuv yog koj pog tsis muaj dab tsi rau koj, es thov kom koj mus koj rau rau siab kawm ntawv ne mog. Es koj tsuas yog ib leeg tub ntawm kuv xwb, kuv txoj kev cia siab los tsuas muab rau ntawm koj xwb os mog. Koj txiv yog ib tug neeg ua lag luam loj, koj yuav tsum rau siab kawm kom koj txawj koj ntse, koj thiaj yuav los tuav tau koj txiv lub luag hauj lwm. Ces thaum ntawd Yij Meem quaj kawg nkaus, vim yuav tau ncaim tus pog mus, ib txwm puag thaum me me los tsuas yog pog tu nws loj hlob tuaj mus xwb. Nws txiv lub npe txiv tiam sis tsuas yog pab nyiaj txoj kev kawm rau nws xwb, txoj kev sov siab yeej tsis muaj rau nws ib zaug kiag li. Tom qab ntawd nws kuj tau ncaim mus kawm nyob rau txawv teb chaws lawm. Ho hais txog ntawm Nkauj Iab ces niaj hnub mus ua liaj ua teb pab nws niam thiab nws txiv ua liaj ua teb, yog ib tug ntxhais txom txom nyem, txiv los quav quav yeeb niaj hnub mus ua dag ua zog, mus qiv mus txais lawv tej nyiaj coj los yuav yeeb haus ces tshuav nuj tshuav nqi los ntau kawg nkaus kiag. Ces tom qab ntawd Yij Meem txiv uas yog Ceeb Pov, nws yog ib tug tub lag luam loj, ces nws ua lag ua luam qab teb dhau hauv teb ncig txhua nrho. Thaum ntawd nws pom tau hais tias nws niam yog ib tug neeg laus heev lawm, tus tub uas yog Yij Meem tau mus kawm txawv teb chaws lawm, tshuav nws niam ib leeg nyob hauv vaj hauv tsev zov tsev xwb, mas yog li ntawd niam suav hnub suav hmo laus zuj zus lawm. Ces yus txawm yuav yog ib tug tub lag luam loj npaum li cas, muaj nyiaj nplua nuj npaum twg, los yus lub neej nyob yam li tsis sov siab kiag li. Ces yog li ntawd, Ceeb Pov thiaj xav hais tias yuav tsum nrhiav kom tau ib tug poj niam los tuav lub cuab yig los nrog nws niam nyob, nws yog ib tug tub lag luam, thaum nws mus qhov twg lawm thiaj tshuav tus nyab ntawd nyob saib xyuas nws niam. Ces thaum ntawd nws kuj tau los mus tham hluas nkauj coob leej ntau tus, txhua txhua qhov uas txhua txhua lub nroog txhua txhua qhov chaw nws mus txog ntawd, nws yeej mus txhua tag tab sis tsis muaj ib tug ntxim siab li. Ces tom qab ntawd nws kuj ncig ncig mus txog ntawm Nkauj Iab lawv lub zos. Ces nws thiaj mus pom Nkauj Iab yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab nquag kawg nkaus, tab sis nws tsis paub hais tias Nkauj Iab yog nws tus tub Yij Meem ntawd tus hluas nkauj kiag li. Ces thaum ntawd tus txiv uas yog Ceeb Pov ntawd kuj nyiam heev. Ces Ceeb Pov thiaj li tau mus nqes tsev hais txog ntawm Nkauj Iab niam thiab txiv. Ceeb Pov yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, ces yog muab hais los lawm, ces ntshe kuj yog ib qho zoo uas yog Ceeb Pov tau Nkauj Iab. Ces yog li ntawd thaum Ceeb Pov tuaj mus nqes tsev hais Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv lawv, ces lawv kuj tsis pom qab hais li cas. Ces lawv los kuj xav tau ib tug vauv yog neeg muaj nyiaj nplua nuj coj los them lawv tej nuj nqes, saib lawv tus ntxhais ho puas yuav ua lub neej tsheej cuab ntseg yim nrog luag lwm tus ib yam nkaus li thiab. Ces kuj tsis pom qab ua li cas, yog thaum Ceeb Pov tuaj nqes tsev hais lawm. Ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv thiaj li pom zoo txiav txim muab Nkauj Iab rau Ceeb Pov, vim rau qhov Ceeb Pov los kuj tsis yog tau ib tug neeg laus laus npaum li cas, nws tsuas ib tug neeg ib nrab neeg xwb thiab pom tau hais tias nws yog ib tug neeg tsis muaj poj niam lawm tiag tiag. Hais txog ntawm Nkauj Iab los Nkauj Iab yeej tsis paub txog hais tias Ceeb Pov yuav yog Yij Meem txiv kiag li. Ces Nkauj Iab yeej tsis nyiam thiab yeej tsis kam yuav Ceeb Pov, tiam sis muab xav txog ntawm niam thiab txiv, cov kwv tij txheeb ze txhua leej txhua tus lawv puav leej hais. Ces thaum hnub uas Ceeb Pov tuaj nqes tsev hais ntawd ces Nkauj Iab kuj yeej tsis yeem. Tab sis Nkauj Iab niam thiab txiv tau hais rau Nkauj Iab hais tias, me ntxhais Nkauj Iab, wb tsuas yug tau koj ib leeg xwb, wb txoj kev cia siab muab tag nrho rau ntawm koj. Es txawm hais tias koj tsis xav ntawm wb los koj xav txog ntawm koj tus kheej. Es koj tseem tsis nyiam nws hnub no los ib hnub twg koj yeej yuav nyiam nws kom tau xwb os mog. Ceeb Pov los nws kuj tsis yog ib tug neeg laus laus npaum li cas, thiab Ceeb Pov nws yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj. Koj mus yuav tau nws tej thaum koj lub neej yuav zoo. Mas yog li ntawd wb ua niam ua txiv wb pom tau hais tias, yog koj mus yuav nws muaj ib hnub twg koj yuav muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav, koj muaj tub muaj ki, koj tej tub tej ki yuav tsis ntshaw luag ib yam li niaj hnub nim no koj ntshaw luag lwm tus. Es wb ua niam ua txiv ces wb xav kom koj mus yuav Ceeb Pov, thiab tsis yog xav xwb, wb yuav tsum muab koj yuam kiag mus yuav Ceeb Pov. Ces Nkauj Iab quaj kawg nkaus vim rau qhov Nkauj Iab lub siab yeej hlub Yij Meem ib leeg nkaus xwb. Ces thaum ntawd ua tsis tau li cas, kuj tsis kam, yeej tsis kam yuav Ceeb Pov kiag li. Ces niam thiab txiv rov qab hais dua rau Nkauj Iab hais tias, me ntxhais, thov koj hlub wb ob lub qhov muag thiab, wb txom txom nyem khaub khaub hlab quav yeeb quav tshuaj tshuav nuj tshuav nqe ntau ntau. Es yog hais tias koj txaus siab mus yuav nws ces tej zaum nws yuav los them tej nuj tej nqe no. Mas yog li ntawd, koj ho xav txog ntawm wb ua niam ua txiv thiab. Txawm tias wb quav yeeb quav tshuaj txom nyem khaub hlab los wb yog tus muab roj muab ntshav muab txoj sia rau koj ua tus yug los. Es thov koj xav txog ntawm wb ua niam ua txiv txoj kev txom nyem tu koj puag thaum me me los, thiab koj xav txog ntawm tej yau txhua txhua tus, lawv txom txom nyem tsis muaj nyiaj coj mus kawm ntaub kawm ntawv, lawv cia siab rau koj tib leeg ua ntxhais xwb. Es yog li ntawd peb txhua leej txhua tus muab coj kev cia siab tso rau ntawm koj. Ces thaum ntawd Nkauj Iab kuj tsis pom qab ua li cas, Nkauj Iab kuj xav hais tias Yij Meem nyuam qhuav mus kawm tau ib lub xyoo no xwb, tseem tshuav muaj li plaub tsib lub xyoo nws mam li kawm tiav los mus. Txawm hais tias yuav sib hlub npaum li twg los yog Yij Meem nws mus kawm txawv teb chaws nws yuav mus pom coob leej ntau tus nkauj mab nkauj sua, lawv kawm ntaub kawm ntawv, lawv yog neeg txawj ntse. Thaum ntawd Yij Meem yuav tsis nco qab Nkauj Iab lawm. Yij Meem nws yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, nws txiv ib tug neeg tub lag luam. Yog li ntawd yog thaum twg Yij Meem kawm tiav rov qab los, ces ntshe Yij Meem yeej yuav mus yuav kom tau ib tug ntxhais niam txiv yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, thiaj tsis poob ntsej tsis poob muag. Thiab tsis tas li ntawd, yog tias plaub tsib lub xyoos tom qab ntawd Nkauj Iab nws khwv heev ces ntshe Nkauj Iab yuav laus thiab tsis zoo nkauj li qub lawm. Tsam ib ntsis Yij Meem los txog Yij Meem ho tsis nyiam zoo li nkawd cov lus cog tseg lawm. Ces Nkauj Iab kuj xav ntau tsav ntau yam, xav tas los xav thiab xav tas los xav dua, ua rau Nkauj Iab kawg tswv yim tsis pom qab ua li cas. Ces txog thaum kawg Nkauj Iab kuj txiav txim siab mus yuav Ceeb Pov uas yog Yij Meem txiv lawm. Ces thaum uas Nkauj Iab tau txiav txim siab los mus yuav Ceeb Pov uas yog Yij Meem txiv ntawd lawm, ces nkawd rooj tshoob nkawd yuav muab ncua rau thaum lub sij hawm tus tub ntawd xeem ntawv tag nrho uas yuav rov qab los mus vaj mus tsev es tus tub yuav los mus koom tau. Mas yog li ntawd thaum ntawd ces Ceeb Pov yeej tsis tau coj Nkauj Iab los mus rau hauv vaj hauv tsev es yuav ua tshoob tag tso, tsuas yog muab nyiaj qhaib ua ntej xwb, es mam li coj los ua poj niam. Mas yog li ntawd rooj tshoob ces nyob ncaj rau thaum lub 8 hli uas lub caij ntuj nag ntawd, vim rau qhov hais tias tus tub thiaj yuav tau rov qab los mus vaj mus tsev. Es yog thaum tus tub los mus koom tau tus txiv rooj tshoob, tus no nrog tus txiv ua kev zoo siab rau tus txiv tso. Tus txiv muaj ib leeg tub xwb, tus txiv yeej xav kom tus tub los pom kawg nkaus. Ces yog li ntawd, Yij Meem los yeej tsis paub txog hais tias Nkauj Iab thiab Yij Meem txiv nkawd yuav ua tshoob ua kos nyob rau tom ntej uas lub caij uas nws xeem ntawv tag ntawd. Ces nws tsuas yog rau rau siab kawm ntawv kom tau zeeg ib, kom tau txais txoj kev txawj ntse nkaus xwb. Suav hnub suav hmo nws yeej nco txog Nkauj Iab, xav hu xov tooj rov qab los tab sis kuj hu tsis tau vim rau qhov nyob txawv teb chaws siv nyiaj loj heev, ces yog li ntawd thiaj hu tsis tau. Ces Yij Meem yeej los nco kawg nkaus, yeej xav rov qab los nrhiav Nkauj Iab kawg nkaus. Ces yog li ntawd lub sij hawm xeem ntawv tag ntawd, Yog lub sij hawm uas tus txiv ntawd yuav ua rooj tshoob, ces nws kuj cia siab hais tias yuav rov qab los saib Nkauj Iab ib vuag li ob peb hnub nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum tus txiv ntawd xa uas nws daim ntawv uas yuav ua tshoob ntawd tuaj mus rau kiag ib meem ces nws txais nkaus xwb ces nws yeej zoo siab kawg nkaus. Txawm hais tias kuv txiv yuav yuav niam yau, tus niam yau ntawd yuav tsis hlub kuv npaum li kuv niam los yeej zoo kawg nkaus, tsuas kuv txiv muaj txoj kev kaj siab, thiab tsis tas li ntawd los kuv ho tau ib lub npe niam hu. Ces nws yeej zoo siab kawg nkaus lawm, txawm hais tias yog ib tug niam yau xwb los yeej zoo siab kawg, tsuas kuv txiv muaj txoj kev kaj siab, thiab tus niam yau ntawd ho yuav los nrog kuv pog nyob, saib xyuas kuv pog lub sij hawm uas kuv tau tuaj mus kawm lawm. Ces nws kuj npaj siab hais tias thaum ntawd nws yuav los mus tsev los mus koom nws txiv rooj tshoob thiab yuav los mus saib nws tus hluas nkauj nyob rau tom tsev. Ces thaum kawg ces ib meem kuj tau xeem ntawv tag txog lub sij hawm uas yuav tus txiv ua rooj tshoob ntawd, ces ib meem kuj tau rov qab los mus vaj mus tsev raws li lub siab xav. Ces thaum los mus txog tsev los tus txiv yeej tsis khoom tuaj mus tos ib meem. Ces yog li ntawd ib meem pog thiaj li tau tuaj mus tos ib meem nyob rau tom tshav nkoj los yog tsav dav hau hlau xwb. Ces thaum ib meem rov qab los mus txog tsev ces ib meem tsis paub hais tias ib meem tus qhaib, nws txiv tus qhaib los yog nws txiv tus poj niam uas nws yuav yuav ntawd yuav yog leej twg kiag li. Ces thaum hmo los txog nws tseem sab heev twb tsis tau npaj siab yuav mus saib Nkauj Iab kiag li. Ces tag kis ntawd twb yuav yog nws txiv rooj tshoob lawm ntag. Mas yog li ntawd nws kuj xav hais tias cia rau tom qab es mam li mus saib Nkauj Iab. Nws yuav los npaj nws txiv rooj tshoob kom nws txiv muaj txoj kev kaj siab kawg nkaus li. Thiab hmo ntawd nws yuav so kom txaus tag kis nws yuav mus npaj nws txiv rooj tshoob, es tom qab ntawd nws txiv tau poj niam yuav lawm nws rov qab mus saib nws tus hluas nkauj uas yog Nkauj Iab. Ces ib meem yeej los tsis khoom mus saib Nkauj Iab nyob rau lub sij hawm ntawd kiag li thiab. Ces tom qab uas lawv yuav npaj rooj tshoob ntawd, ces yog li ntawd lawv thiaj tau mus nqes tsev hais, ces ib meem thiab ib meem pog nkawd yuav tau nyob hauv tsev tos tus niam uas yog tus niam yau uas yuav los ntawd. Ho nws txiv uas yog txiv Ceeb Pov nrog rau cov kwv tij txheeb ze ob peb leeg, nrog rau cov mej koob mej kos lawv tau mus nqes tsev hais tus niam tshiab ntawd. Ces thaum lawv mus lawm ces ib meem kuj npaj siab tos hais tias ib meem niam yau uas tus niam tshiab ntawd yog leej twg, laus li cas thiab hluas li cas, laus dua nws niam los hluas dua nws niam, thiab puas yuav zoo nkauj npaum li nws niam, thiab tus niam yau ntawd puas yuav siab ntev, puas yuav los hlub tau nws pog. Nws kuj xav ntau tsav ntau yam, tej yam nws kuj xav rau qhov zoo, tej yam nws kuj xav rau qhov phem, tab sis nws tsis paub txog hais tias nws tus hluas nkauj ntawd los yog tus niam yau ntawd yog Nkauj Iab kiag li. Ces txog thaum kawg nws txiv kuj tau mus ua tshoob ua kos tag rau tom niam tais yawm txiv. Ces thaum tus txiv tau coj Nkauj Iab uas yog tus niam yau ntawd rov qab los mus tsev, ces thaum rov qab los mus txog ntua tsev, ces nws txiv yog ib tug neeg tub lag luam loj ces yeej muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus, txoj kev mus kev los ntawd ces yeej caij tsheb loj mus mus los los xwb. Ces muaj coob leej ntau tus kwv tij txheeb ze lawv yeej caij tsheb loj raws qab mus mus los. Ces txog thaum kawg tus niam tshiab ntawd los mus txog ntua nrog nws txiv tawm plaws hauv lub tsheb los mus, ua cas nws saib tus niam tshiab ntawd tuav rawv tus txiv tes, lub ntsej muag ntshaus ntsho tsis muaj lub suab luag kiag li, zoo nkaus li nco ntsoov ib tug neeg nyob qhov twg, tsis tsa hau ntsia nws li. Nws los yeej paub tsis zoo hais tias yog leej twg, vim thaum ntawd Nkauj Iab los yeej tsab heev lawm, thiab nws nyo hau tsis tig tuaj ntsia rau Ib Meem, ces Ib Meem yeej pom tsis tseeb thiab. Ces thaum nws txiv thiab nrog rau cov mej koob mej kos nrog rau cov kwv tij txheeb ze lawv sib tuav tes lawv los mus txog ntua ntawm lub qhov rooj, ces Ib Meem pog thiab Ib Meem nkawd sawv ntawm qhov rooj thiaj hu hais tias, Kuv txiv thiab kuv niam, neb twb los lawm los? Tus pog thiaj hu hais tias, Me tub thiab me nyab, neb los lawm los? Es los mus rau hauv tsev. Ces thaum ntawd lawv nrhiav neeg lwm qaib nyob ntawm qhov chaw qhov rooj ntawd tos. Ces thaum hnov kiag tus pog thiab Ib Meem lub suab hais li ntawd, ces Nkauj Iab mam li tsa hau kiag ntsia ua cas tus ntawd ho yog Ib Meem, thiab Ib Meem ho ntsia thaum nws tsa kiag hau tuaj ua cas ho yog Nkauj Iab. Ces Ib Meem cia li kua muag poob nrhav ua ob lub kua muag poob dawb vog tam sim ntawd xwb, hais tsis tau ib los li cas kiag li. Ho Nkauj Iab los yeej los ua kua muag poob nthav, kua muag poob dawb vog hais tsis tau ib lo lus kiag li. Ces ob niag ob leeg yeej tsis pom qab ua li cas. Ces lawv lwm qaib tag nrho, ces tus txiv txawm coj Nkauj Iab mus rau tom txaj lawm. Ib Meem chim siab kawg nkaus, Ib Meem hais tias ua cas yuav yog Nkauj Iab tiag tiag li. Ces thaum ntawd ces Ib Meem tsis qab siab nrog lawv noj nqaij haus cawv li. Ces Ib Meem thiaj li tsav kiag Ib Meem lub tsheb khiav ncaj nraim txog ntua ntawm Nkauj Iab, ua cas lawv ua tshoob ua kos tab tom noj nqaij haus cawv los zem npoj ntws, nyuam qhuav haus cawv dua ntais li ntawd xwb, cov tib neeg tseem coob coob. ntsaig rooj ntsaig tog zom zaws. Ces Yij Meem thiaj li quaj quaj xav hais tias sim neej no ua cas yuav yog Nkauj Iab lawm tiag tiag, es zaum no nws ho yuav los tau los ua kuv niam lawm tiag tiag, es kuv yuav ua li cas? Ces Yij Meem chim heev lauj, tsis pom qab ua li cas li. Ces nws xav xav ces nws chim chim ces nws thiaj mus haus dej haus cawv tom lawv tej khw haus dej haus cawv tau ib hnub ib hmos tsis rov qab los tsev li. Ces thaum ntawd Nkauj Iab lawv yeej txhawj heev hais tias Yij Meem yeej mob siab heev kawg nkaus, Yij Meem chim heev tsis los mus tsev li lawm. Thaum ntawd Nkauj Iab los mus txog tsev, Nkauj Iab mam li los mus saib Yij Meem thiab Yij Meem txiv nrog rau nws niam lawv cov duab lawv thaiv ua ke. Yij Meem thiab Yij Meem txiv nkawd tej duab thaiv nrog nws pog. Ces Nkauj Iab chim siab kawg nkaus ua cas kuv yuav tsis paub hais tias Ceeb Pov es yog Yij Meem txiv kiag li. Ces Nkauj Iab chim heev los qhia tsis tau ib los rau Yij Meem thiab ho qhia tsis tau ib los rau Ceeb Pov kiag li. Ho Yij Meem los yeej tsis pom qab yuav qhia li cas vim rau qhov tias tam sim ntawd Nkauj Iab yog nws txiv tus poj niam uas yog nws niam yau lawm. Ces chim siab sab heev lauj. Ces thaum ntawd Ceeb Pov thiab uas Yij Meem pog uas yog Ceeb Pov niam ntawd tsis pom Yij Meem li ib hnub ib hmos lawm. Ces thiaj mam li txhij lawv cov phooj ywg pab mus nrhiav, ces txog thaum kawg lawv kuj nrhiav tau Yij Meem nyob tom ib lub tsev haus dej haus cawv. Ces lawv kuj noog ntau tsav ntau yam tab sis Yij Meem kuj tsis qhia ib los li. Yij Meem tias, kuv xeem ntawv tag nyuab nyuab siab es kuv xob txwm los haus dej haus cawv kom kaj siab xwb, tab sis nws yeej quaj kawg nkaus. Ces thaum ntawd Nkauj Iab chim siab kawg nkaus, Nkauj Iab hais tsis tau ib los, pom tau hais tias Yij Meem haus dej haus cawv, tus niag qaug qaug hais tsis tau ib los li. Ces yog li ntawd tos lub sij hawm thaum uas Ceeb Pov uas yog Yij Meem txiv tsaug zog, ces Nkauj Iab mam li nyas mam nyas rov qab los sau ib tsab ntawv coj mus tso rau ntawm Yij Meem qhov rooj, sau hais tias, Yij Meem, kuv thov txim os, kuv tsis paub hais tias Ceeb Pov nws yog koj txiv. Kuv yog ib tug neeg tsis zoo, es kuv ntshaw txoj kev nyiaj txiag kuv thiaj los yuav koj txiv lawm. Yog kuv paub ces kuv yeej tsis los yuav li, es kuv yeej tsis hlub koj lawm, kuv yeej ua tau ib siab lawm, kuv thiaj li ua ib siab los yuav koj txiv, es thov koj ua ib siab muab kuv hu ua niam no na. Ces thaum tag kis ntawd Yij Meem nws tseem tsis tau hnov, ces thaum ntawd tus pog sawv los ua ntej, tus pog thiaj los muab tsab ntawv ntawd saib thiab muab nyeem, ces tsab ntawv ho sau hais li ntawd. Ces tus pog thiaj li paub tau hais tias Nkauj Iab yog Yij Meem tus hluas nkauj, thaum ub nkawd sib hlub heev, tab sis nws tau mus kawm txawv teb chaws lawm. Ces yog li ntawd Yij Meem thiaj tsav haus dej haus cawv tag npaum li ntawd. Tab sis tam sim ntawd twb los ua nws tus nyab uas yog nws tus tub kiag lawm, tus poj niam lawm ces kuj ua tsis tau li cas, ces ua ib siab tsis txhob qhia. Ces tus pog thiaj li muab tsab ntawv ntawd zais sau dua ib tsab, sau hais tias, Yij Meem, kuv yeej tseem hlub koj kawg nkaus li qub na, tab sis txij hnub no mus lawm tod es kuv twb txiav siab tsis hlub koj lawm. Es thov koj nco ntsoov hais tias koj txiv thiab kuv yog koj niam, es wb ob leeg yeej hlub koj. Txawm hais tias koj tsis yog kuv yug los kuv yeej hlub koj ib yam nkaus li yog kuv yug. Es kuv yuav rau siab qhuab qhia koj rau qhov zoo kom koj rau rau siab mus kawm ntawv, kom koj kawm tiav tag rau qeb siab koj yuav los leg koj txiv lub luag hauj lwm. Es yog li ntawd kuv yog ib leeg niam, kuv zoo siab txais tos koj. Kuv zoo siab txais tos koj txoj kev kawm tiav, yuav ua txhua tsav txhua yam kom koj zoo siab. Ces thaum tag kis ntawd tus pog mam li muab ntsaws rau ntawm Yij Meem qhov rooj nkag rau hauv lub txaj. Ces Yij Meem sawv los txog ua cas sau tsab ntawv ntawd ho yog sau Nkauj Iab lub npe. Ces Yij Meem kuj tsis pom qab ua li cas, xav quaj xav qw kawg nkaus li los qw tsis tau. Ces tag kis ntawd Yij Meem chim chim kawg nkaus, twb tsis tau txog lub caij rov qab mus kawm ntawv los Yij Meem cia li tu khaub ncaws tsuag tsuag tsis hais qhia ib los rau leej twg kiag li. Tab sis Yij Meem pog yeej paub zoo thiab yeej nkag siab Yij Meem zoo hais tias Yij Meem chim siab heev. Ces Yij Meem pog mam li tua qaib tua npua ntim tus tub su thiab ua kev zoo siab rau tus tub, yeej paub hais tias tus tub yuav rov qab mus kawm lawm. Ces thaum ntawd Yij Meem mam li rov qab los hais rau tus pog tias, Kuv pog, ntshe kuv yuav rov qab mus kawm nyob rau txawv teb chaws lawm, vim rau qhov hais tias txoj kev kawm nws tseem tsis tau tiav, thiab nyob rau ncua ntuj nag ntawm no peb muaj ntau tsav ntau yam tseem yuav ua. Es yog li ntawd lus txawv teb chaws los kuv tsis tshua tau paub zoo, mas yog li ntawd kuv yuav rov qab mus kawm lus txawv teb chaws ntxiv me ntsis thiab. Es koj nyob cev tsev no ces zov tsev kom zoo zoo, txiv yog ib tug neeg ua lag luam loj, txiv niaj hnub yuav mus yuav los. Es koj nyob tsev no ces koj nyob twj ywm es kuv mus ces kuv nco koj ne kuv pog. Ces thaum hais ntawd tag rau tus pog ces tus pog kuj ua kua muag poob dawb vog rau tus tub tsis pom qab hais li cas. Yeej xav kom tus tub xeeb ntxwv los nrog nws nyob kom txaus siab txaus ntsws kawg nkaus los ua tsis tau li cas li lawm. Ces cia li quaj quaj plhws plhws tus tub taub hau xwb. Ces tus pog hais rau tus tub hais tias, Ib Meem, koj mus hais rau koj niam thiab koj txiv nkawd hais tias koj yuav rov qab lawm no mog. Es yog li ntawd mus ces rau rau siab kawm na. Ces Ib Meem yeej tsis xav los hais tab sis ua tsis tau li cas lawm. Ces ua ib siab nyo taub hau tsis kav tsa taub hau ntsia Nkauj Iab thiab nws txiv kiag li. Ces ua ib siab txhos caug nyo hau nris rov qab los rau ntawm tus txiv thiab Nkauj Iab lub xub ntiag uas nkawd tab tom zaum saib nees. Ces thiaj tawm lo lus hais tias, Kuv txiv thiab kuv niam, txoj kev kawm nws tseem tsis tau tiav es yog li ntawd kuv yuav rov qab mus kawm nyob rau txawv teb chaws lawm. Es yog li ntawd neb nyob no ces saib pog kom zoo zoo na. Kuv mus zaum no ntshe kuv yuav mus ntev heev kuv li tau rov qab los, yog txoj kev kawm tsis tiav ntshe kuv yuav tsis los. Es neb nyob tsev lauj no ces saib pog kom zoo zoo, pog laus laus lawm. Es kuv mus lawm ces ntshe kuv yuav saib tsis tau pog. Ces thaum ntawd nws hais li ntawd los nws kua muag yeej poob dawb vog. Tab sis nws txiv tsis paub ces nws txiv tseem xav hais tias ntshe yog nws yuav ncaim mus es nws nco nco nws pog es nws thiaj quaj xwb. Ces nws txiv cev tes los plhws hais tias, Me tub, koj txhob quaj lawm mog, mus ces rau rau siab kawm. Kev nyiaj txiag koj xav tau ntau npaum li cas koj xav kawm, kev txawj kev ntse ntau npaum li cas, xav paub lus xav paub dab tsi koj yuav kawm no ces hu rov qab los kuv mam li xa nyiaj tuaj rau koj. Nyiaj txiag xwb ces txhob txhawj, koj niam koj txiv wb tseem nyob wb mam li khwv tom qab nawb mog. Ces thaum ntawd nws quaj kawg nkaus li, tus txiv tsis paub hais tias twb yog nws quaj rau nws tus hluas nkauj uas nyob ntawm tus txiv ib sab kiag li. Ces thaum ntawd Nkauj Iab ua tsis tau li cas ces Nkauj Iab ua ib siab cev tes los plhws, thiab los plhws kiag Yeej Meem taub hau hais tias, Me tub, koj mus no ces rau rau siab kawm nawb mog. Koj txiv wb tos ntsoov hnub koj kawm tiav rov qab los, coj koj txoj kev txawj ntse coj los hlub koj niam koj txiv peb nyob rau tom vaj tom tsev nrog rau tej kwv tej tij txheeb ze. Peb txhua leej txhua tus cia siab rau koj nawb mog. Koj txawm yuav mus ntev npaum li cas los peb yeej tseem tos ntsoov koj, es koj rau rau siab kawm nawb. Es kuv qhia rau koj hais tias koj txiv wb nco koj heev kawg nkaus li os, es wb nco koj nawb. Ces thaum Nkauj Iab hais li ntawd ces Yeej Meem yam huab quaj thiab lauj. Ces Yeej Meem thiaj tias, Ua tsaug as kuv niam, kuv los yeej nco koj tib yam nkaus li thiab. Kuv qhia rau koj tias kuv nco koj kawg nkaus li os kuv niam, es kuv tsuas qhia tau li no xwb es kuv mus lawm na kuv txiv thiab kuv niam. Ces Yeej Meem lo lus uas hais rau Nkauj Iab hais tias Yeej Meem nco Nkauj Iab kawg nkaus ces tsuas yog hais tuav Nkauj Iab lub npe hu tsis tau lawm, ces thiaj li hais them ntawm nws niam nws txiv lub npe lawm xwb. Ces lo lus nco Nkauj Iab ces yog lo zaum kawg uas Yeej Meem yuav tau hais ntawd. Ces tom qab ntawd Yeej Meem thiaj tau rov qab ncaim tuaj mus kawm txawv teb chaws lawm. Mas lub neej txoj kev sib hlub zoo li no nws kuj yog ib lub uas txaus los kua muag kawg nkaus. Es yog li ntawd thov kom peb cov mloog txhua leej txhua tus ho nkag siab txog txoj ntawm no, thiab ho coj txoj ntawm no khaws mus ib txoj kev paub kev kawm. Es yog li ntawd kuv tsuas piav li no rau peb mloog. Es vam thiab cia siab tias peb cov mloog txhua leej txhua tus kuj yuav nyiam mloog txog zaj ntawm no thiab. Peb mloog tag kuj yuav ua tau ib qho daws tau ib txoj kev kho siab rau ntawm peb txhua txhua leej txhua tus. Es txoj kev sib hlub lub neej zoo li no peb yeej paub tsis txog pom tsis txhua hais tias zoo li cas tiag tiag. Txog thaum kawg yus tus hlub ho yuav rov qab los ua yus niam, yus yeej tsis pom qab yuav ua li cas kiag li. Ces lo lus nco ntawm yus tus hlub uas yus ib txwm hais yuav muab hloov los rau ntawm yus niam thiab yus txiv hais tias, kuv niam, kuv nco koj. Es yog li ntawd zaj no ces kuv piav los xaus li no xwb es thov foom lus zoo kom peb cov mloog txhua leej txhua tus ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo es peb sawv daws nyob zoo.